Ia. Mae'n disgrifio edrych ar rybelwr ifanc ar gychwyn ei waith, gofal ei fam amdano, lladd ei dad a'r canlyniad. Mae hi ddarn o'r awdl. Mae'r aelwyd yn cymylu roer y byd a rhai bach i'w meithw, y tylwyth e bewnteulu, y tad o dan gywiad di. Da wr a tharad i waith, yn ei fedd a gweddw fam dan artaith. Myrthu a hybu'r gobaith, mae serch at deulu o saith. Ymlaen i ddisgrifio y mab yn dychwelyd fel rebelwr. Roedd dyrnod drom a sioniant yn ifanc fel oen i fydd, i'r chwarel ar rebelwr i hela begera am gerig, ac ar ei hyntoedd gwybu law grintach a siom yn yr ymchwil siawns. Siom yn y clwt sal, dir ain a gwniad ar ei hyd, a hwn o'i naddu yn chwarlu'n ilw. Dyna, ymlaen i ddisgrifio'r creigiwr, y gŵr cyhyrog, pencampwr clogwyn, a esgyn yn heinin osgo i'w grefft ar ystlys y graig, a'r rhywun uwch dipyn a'i ebyll hiliad dwll i'r pylor, hen grefft gywrain graig. Yna'r hollwr, a daw i'w gweled y hollwr wedyn, lluniau'r tewder ar gyfer gofyn, ac nebu ddeflau, rhychau a chrychyn, holla'r nwydd a frwydd fel dalen llyfryn. Ac yn y diwedd a'i mlaen i ddisgrifio clefyd y llwch. Di-statl werinos y silicosis, a'i cais i anghofio'i cwyn, yn rhoi ystyr i'w troion trwstan, yn dirmygu undonog drymwaith, di-ffrwyn neu tafodau ffraeth. Wrth dyfal ysmalio a gyfamalu a'r llwch yn gymylau yn grebach afiach ar sgyfaint. A hwy yn ebyrth e wybod yn wael a hen yn ganol oed.